gulya epekto yung pandemya king kabiyayan. Tamo ali nga dita. Makarastana, libutan ng gera. Inya naman, anang Miss Universe 2018 Catriona Gray, let's see situations with a silver lining. Kini king syudad ng Angeles, nung yung pandemya ing meging sangka nung bakit nila ko kapanakitan din tao, iti mo naman ing ginamit da bang mika obrala. Apin yan ing diskarting Kapampangan. Ana mapulong banwane Amelia Kadag ning barangay sa Lapungan, Ciudad Angeles. Dating magtinda-tindang street foods king karelang lugal. Mi patok nang yaking pamanintunan panguli ning pandemya. Malyaring makipagobra uli ning senior citizen net. Nagtinda akong siomay king highway. Ingabi ko kanita magobra. Yakining iyo. Kaila, daily la. Detang job ay on call. Ngayon ito, may kakay ko kanita. Anyang kay, minanay tang pamagtinda akong siomay. Baying pandemya, ay si panang magkabeking libreng dressmaking program ning lokal na gobyerno ning Angeles. Keti, hanggang magkasakit ya, pekikwana ng mabiyasang manahi. Anyar gumagpeso ko ning kay, sakto ko mo pamasay. Miras king peso pampahuli. Ning kay, deng project ko, mamanyad ko mong tela. O kaya detang bakery detang sa akong. Kaya rin may kumpisa ng may mag-repair imalan ang pong may ngawang uniforme. Inya mo, dintang pining pandemya. Mila koya tanggap patay. Biglang mibuklating oportunidad para karingkalupan ng manay. Kanita na aisip nung bakit antiya mo ang plano ning apong Ginoo ang mabiyasay ang manayi uling hanggang ating pandemya makapanintunan niya pala. Milarga yung programa ng Mayor Carmelo Pogi Lazatin, Aangelenyo First Face Mask and PPE Livelihood Program inyang September 2020. Itilalam ning pamanibala ning Executive Assistant ay Miss Reyna Manuel, ang po ning Angeles City Economic Development Investment and Promotions Office. Dinevelop niya po itang konsepto nga ita, hanggang pong may roll out niya, makapag-employ kaya po ngayon ni karening kaya katamong mananahi, kaya ti syudad na ning Angeles. Para mo po, meron nga po yung sabihan ko lagi, ekonomiya po, dapat lagi ya pong mamandar ng mamandar. Pento na nalading mila ko obra abyasang manahi ang pong ating sariling makina. Ilang dininandang upaya ang mga wang face mask ang pong PPEs para karang frontliners ng syudad. Inaus nala naman kapanamdaman ng alkalde reng local designers ng syudad bang kanita sumaup king programa. 17 lang designers ding may kibat king kayawsang sumaup. Ilang ginulis kareng disenyo dareng face mask ang pong PPEs. At sula king 120 manay ang pong 16 amangupit o cutters ding megbinipisyo king livelihood program. Alalang gastos, labor mo ing karela uling ing City Hall ing sasaliking materialis, kalupan ing tela, sinulad ang pong garter. Programa iya po, kung mayari niya po itang tayo na kung dala niya po, surrender kaya kami itang metahi, bayaran niya po tambing. Ang impression na po ng monthly po ng sweldo is 4,000 pesos po, para ka rin manahi. Tapos ka rin cutter po, 6,000 pesos po. Kasi 16 lamang po dito, tapos medyo kaala po rin ang kapanda, kaya medyo mata siya po presyo ng karetang sweldo. Balang manahi naman ating kotang 250 face mask at 20 PPEs balang bulan. Inya naman inang Amelia, nipas no, uling atin niyang pandagdag king panggastos ning karelang pamilya bulanan. Masanting mo rin yung presyo dang kay, hanggang bulanan niya mo, maraglasapi kami. Makasalikong panulo, makasalikong kay, patsebintang itang sweldo, makasalikong ulam, o itang kaya, tinimpulang niya na ako. Parang ganap ko laretang kana. Ngeni, magpabanwani ing programa. Maamabot na kanuking 72,000 ding megawang face mask, kabang 6,600 naman ding PPEs. Deti, libre na lang pamilya ng syudad, kareng frontliners ang pong ospital. King syudad ning Angeles, may yakit ing metong adiskarte nung nukarindeng mila ko kapanakitan, mika kapanintunan la. Wapi naman, tayo laganas gagamitan ing pandemya, ban kanita. Mga inatamulo, ban kanita, mila ko tamo diskarte. Ating oportunidad, libutad ni ngamon. Atin tamong kay, katatagan, matibe tamo.
Kapilan tamuari, mengay na. Kapilan tamuari sinuko kareng pagsubok. Ating tamong kay, ating kaming kay, uling kapampangan kami.